Kwaditu dzulo Peter Mutharika anapereka uthenga kudzera muchibaluwa akuti ndine okhumudwa kwambiri, ndine okhudzika kwambiri kunena kuti anthu enatu ogwira ntchito mboma omwemo komatu ndekuti ndikumayankhula kunena kuti feteleza tikupereka kwa anthu achigawo chakuti chokha amene anativotera okha, komanso ndekuti modziwa kale kuti no ikulowera kutino. Iwe anaperekeranso kuti iyayi tiwerengetu chibaluwa chimene tuchiona pa screen pathupo chimene chocho mwachangu kuti press release. Government reaffirms commitment to inclusive governance and warning against politicizing of public programs. Akunena kuti tu uthenga umene ukupita kuntondoswa Malawi ndiye kuti tu boma la Malawi ndizoti likutsindikaso kachikena kudzipereka kwake kuonetsesa zonena kuti ulamuliro wake ngophatikiza wina aliyense, komanso iyi ndi chenjezotu kwa anthu amene akufuna adzigwiritsa ntchito mapulogalamu a boma basi tunde ndikumaloetsapo ndale choncho. Akuti bwanji kodi apa. Capitol Hill Lilongwe government has noted with a serious concern recent public statements attributed to some government officials insinuating that priority in the distribution of relief items and access to the farm input subsidy program should be given to those who voted for the current administration. Akuti notitu kuchoka ku Capitol Hill ku Lilongwe kumene kuli maofesa boma ndipo boma ndizoti lapanga noti lazindikira makamaka mokhumudwa kwambiri kuti chaposa chidwapo mpatu ndekutiko kumayenda ma statement anthu kuyankhulatu, ndipo ma statement amenewo zikuoneka kuti no akuyenda ndi anthu ena akugwira ntchito mboma akuluakulu songatawo amene akuonetsa zonena kuti zomwe anayankhulazo ndizoti zikuonetsa nako kumbali yogawa zinthu zakuboma zaulere zija mapulogalamu amene adza kaya ndi feteleza waulere kaya ndekuti ndi zina zomwe zingabweza zaulere zikuperekedwano kwa anthu okhaokhawo amene adavotera ulamuliro uwu. Izi ndizonoti boma lazindikira zimenezi mokhumudwa kwambiri, mokhudzika kwambiri. Paragraph number 2 akuti the position of His Excellency Professor Peter Mutharika's administration is clear and unequivocal in stating that every Malawian, regardless of political affiliation or how they voted in the 2025 tripartite elections, is entitled to fair and equal access to relief assistance and all government development and social support programs. Akunena kuti ndetu oyankhula kukhala ena rogwira ntchito mboma kumayankhula zimenezo koma na pamene akuyima Professor Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino ngati president tuye akuti ndipo malaka akuyima potere ndipo sakusunthapo pamene popo. Akunena kuti Malawi ina aliyense posatengera zonena kuti ngwachipani chanji kaya ngwamtundu wanji kaya kuti adavota motani pa chisankho chapita chija mu 2025, iyeyo ndizonena kuti ali ndithu ndi ufulu ndithu ali ndi entitlement kuti no akuyena azilandira ndithu ma assistance osiyanasiyana zithandizo zosiyanasiyana zomwe zingabwere kuchokera ku boma kaya ndi mapulogalamu otani kaya ngati pangabwere ngati pulogalamu ya mtukula pa khomo ngati tikubwera imene yoyo ndi kuti wina aliyense akuyena alandire posatengera zoti ngwachipani chanji kaya adavotera ndani kaya ndi mafereleza kaya adapanga bwanji akuyenera alandire ziti zimezo kaya kwagwande kuti zingozi zazizizizi ndekuti iwo apita kaya ndi ku school kwina kwake kuti manyumba awo agwa akuyenera alandire mathandizo posatengera zonena kuti adavotera ndani adandivotera kapena sadandivotere. Akuti pamene Peter Mutharika akuyima ndi pamenepo ndithudi. All public officers are therefore directed to continue strictly observing, implementing and riding on the President's One Malawi vision and to administer all government programs solely in the national interest. Signature Justin Adakai Saidi, Chief Secretary, 26 January 2026. Akunena kuti ndeto apatu makamaka anthu osogwira ntchito mboma akuluakulu inu ogwira ntchito mboma ndizoti mukumbutsidwano ndipo mukuwuzidwa pano zochita kunena kuti mukuyenera mupitirize makamaka kupititsa patsogolo masomphenya a Peter Mutharika zomwe Peter Mutharika amayimira zonena kuti Malawi
akuyenera akhale mmodzi. Ndipono ngati pakhale mapulogalamu ena ake aboma oti noka anthu akayandire zinthu kandi zimanga chokubwera zonsezo zikuyenera kuti ziperekedwe poyang'anano ma interest a fuko lathuli, kunena kuti kuyang'ana zomweno fuko lathuli likufunikira osati no zimene wina wake akufuna kaya ngwa DPP kaya ngwa chani, kuyang'ana kunena kuti kodino ngati dziko tikufuna chani. Ende pakanali panopa ngati dziko tikufuna titathetsa njala tathana ndi mavuto ngati nezinthu ngati zimenezozo ndi zomwe zikuyenera kumayang'anidwa osati iya ine ngwa chipani ndeta alipira chipani wonso ayiso zimenezo akuti ayi kuchoka tu ku office ya president imene uyu akayankhula uyuyu Adak Said, uyu Justin Adak Said achina Kathema Olidadza achina na Malomba adza akayankhula amakhawa noti apanga khale mawu apita Mutharika samango yankhula ndere amakhala mofunsa kodi zakuti zimenezizi ine ndikuti mwauza anthu zotere. This is very very important. Posachitapo mpati nabwera ndikumaza kamba zonena kuti kumayankhula zonena kuti fertilizer ramana ali masoya kwa mawo fertilizer ramana ndi zolakwika zimene zija nyasi sumazibisa ya kumabwera ndikumazidzudzula chonchi ndipo ife tinadzudzula nthawi imeneja zobweretsa kugawanikana zimenezi simungamanene zonena kuti iweyo uli ndi udindo waukulu mboma choncho ndikumayankhulano zogawanitsa ngati zimenezozo uganiza bwanji motino olowekha sungakhale pasi ndikuzibwezeya paliro mawu tusensole kumakhala ndekuti mmutumo mulikena kaye kasefa kena kaye kamene kamasefa mawu athu ena kasefa kamene kwanakabola basi ndeti sikamagwiraso ntchito anakabola ndeti mawu aja amangodusa pamenepo mpye osasefedwa. Iyayi sensole ntchito yake ndi imeneyoyo kukhala pasi ndikumasefa kunena kuti kodi ndofuna yankhula chani izizi kodi nzoyenera kuti ndiyankhule zamvekera bwanjawo kodi no chithunzithunzi changa chionekano chotani apatu ndipo alarapa ayi kuli bwino ndingokhala chete kapena ntayankhula izi bwanji apa ndizigwi motino kamene koko sikamagwira ntchito ya kamene kazigwira ntchito makamaka mwa anthu amene amakhala kumayankhula ku mtundu wa Malawi kumakhala kumayankhula ku gulu la anthu ma public speakers ayikidwa kuti akayankhula ndithu pa gulu ndiwo wandale kandi zimafunika kumasefa ndithu koma naona zonena kuti andale athu ochuluka kunoko ngakhale akuluakulu otu nde masefa awo amene anaboka ndithudi zimafunika zoti kumasefa ukamayankhula osati kuyankhula choncho iye ayita amana fertilizer chani mufuna kunena zono gulu lina lake ndeli zisalidwa ndi zimene ziro now ine chomwe ndikufuna kupanga point out ndifa chimene ndabweresera apa Peter Mutharika mwaona iyeyo tu samapita kumbali yayi amabwera ndikudzadzudzula china chake chikachitika samapanga ngati kunena kuti no dziko munomo iyeyo mulibe yayi amakhala kuona enda amabwera pa nthawi yake ndikuzayankhula nkhani yachihanayi bwanji sinkhani ije yonena kuti fatu tisamapange let's not beat around the bush nkhani iyi ndione kuti ikuchoka ano pachihana zimene anayankhula chihana zimene zija zimene anayankhula chihana ndi pamene patumpuka zonsezi kuja kuphalombe tamana fertilizer chani ali kwa mawu ali masoya ndi pamene pachokera nkhani imene koma kuti mukumbukira kuno bwino muona zona I think 2 weeks ago kwachitika zimenezozo padutsano mawiki no awiri ndi pamene Peter Mutharika akubwera munthu amene akudziwa chimene akuchita anakatabwere nthawi imeneja inali mkamwa mwa anthu ndekuti weziso ndekuti anthu ena akuyitengera pena pake koma kubwera no mu nthawi yake ino kuno tokhe awapasa khangariza zizira tsopano no mafunde apanga akamuka pa nyanja apa ndeti yankhule no tsopano fa kukhala osayankhula kumene kundai kuli ngati kusapotera zimene zija ndi zolakwika zimenezo osati kungoyankhulana kumbali komano anthu adziwe kuti ine ndudzudzula zimenezi wani Malawi masomphenya nda amenewo Malawi ayende ngati no mmodzi basi posatengera kuti kaya pali mtundu wotani kapali chani komano Malawi mmodzi kubwera ndikuyankhula umenewo ndo utsogoleri umenewo kuyanjanitsa zikalakwika nkubwera kuti no tikonze apa palakwika apa tikonzepo mwayiona izizi anapangaso pa kesi ja agenansa ndi zotsatira zake sori kuziona kuzipangabe mpaka napano kulanda mphamvu kwa maegenansa mwayiona
mtsogoleri azipanga choncho, osati mtsogoleri kumakhala basi ndekuti zikamazitika nkumangomwetulira basi kumangosekerera ngati kuti no atisanaone azadutsa 2 weeks basi anthu aziyiwala zimenezo. Ona ngati anthu amayiwala, anthu samayiwala atu mapulogalamu ena akubwera kusogolo kuno, chimanga chija chikubwera kayande chaulere muzigawa mwaulere, chimanga chimene chijaji mugawira anthu amtundu umodzi okha ofunika mtsogoleri ayankhule cholinga chonena kuti ena ake ngati anayamba umalinga lero okagawa ndife akuti zingogawira anthu achipani ndi amtundu wakuti okha, ndiye kuti no fanzi imeneyoyo yazibweza izo nzolakwika. Peter Mutharika akuti zayi ndikapanga ndotsutsana ndi abwana yange khoza kuumapo, mtsogoleri azipanga chonchi. Zili bwino pamenepa taphunzira nawo oyena ophunzirawo, potenanso ndagonthi samafuna kumva kapena ophunzira ndizinyula mbeni muzikhala mukumayalukabe choncho akuti.